uBrigadier Julius Mkhwanazi ufana nqwa noGeneral Sibiya. Uyeke nje uGeneral Sibiya engumankuntsela ke ngokuyena. Yiversion ngathi so ibeterinyana nje kabane kaGeneral Sibiya, otherwise beke siya net kuleya level. Mamelani ithini into andithi on my previous part ku part 2 bengitshila into ba uBrigadier Julius Mkhwanazi seke create a memorandum of agreement apho ke ngoku kucacile into ba uKhet wakho ubuhlobo between EMPD no Khet Matlala Protection Services, Khet Protection Services. So ithi lento ke ngoku iKhet Protection Services izabapha protection, VIP protection. Imoto zika Khet zizafakwa iblue light, as a result ziregisterwe under imasipala and akazubhadala ke cacile namatikiti nani. Hayi bo banobudlelwane obuthi i-Khet Protection Services izaba assista even xa benama operations woku arresta fa besechana naye nezigebengu. Phofu ke esitsho ichief esithi I understand ngoba ubugulu ukuthi ubaba uthi ungenaphi because beyi EMPD ama traffic cop awana powers zoku arrestana nabantu. And ngiyakhumbula into ke ngokufana nathi xa simane si driver simiswa phezulu endleleni nobobe kuhamba 160 kuthiwe iarrest. Leyo arrest leyo kumele into bakuthathe near to the nearest police station bakuhand over kwa SAPS, ibe yiSAPS ethini eqhubeka ne-investigation. Hayi bebezinvestigatela ngokwabo. Okay, sisamangele leyo phansi kwabo bugulu ukuthi akabenzayo ke wonke uJulius Mkhwanazi. Nekhumbula lanto le yenziwa nguGeneral Sibiya wathiwa akaziwa into ba uappointwe ngubani eCity of Joburg. Hayibo uJulius Mkhwanazi kaloku ungubrigadier ebeke kulo position ekuya think noku director nani ukuzabe ngudeputy wechief of police. Uzappointile okanye uappointwe ngabo bantu abam-appointile of which iboss yakhe ithi asazani nanto. Mamelani isuka into yakhona kuzawuretire uphe umuntu lo beke ngudeputy of chief deputy ne kuza-retire na I think around November. So chief ke ngoku decide into ba no mababe proactive bazama into ba mabafumana placement. Hayi ke ba-applyile ke uBrigadier Mkhwanazi plus another lady I think uDuplessis if not mistaken. So xa be-apply benjalo ukuthi baza shortlistwa ke ba shortlistwa beyi-2. They went for my interviews. After my interviews yakhona into ethi they need to go for i-competency test. La competency kaSotobe le kuthiwa wayifehla yena. Hayibo xa kumele bakwenziwe i-competence usalindele lonto uchief yabiphelela apho abaka recommend into baba recommenda AP candidate basalinde kusenjalo. Kwakunge-1 zika December 2023 utsho njalo uchief uthi babe ne roadblock. Uthi waxa ke fika ku roadblock wathi inhlano Julius Mkhwanazi uBrigadier Julius Mkhwanazi ezigaxile seka ngudeputy. Hayibo uthi wamangala into appointwe ngubani lo muntu ithini into yakhe wabeke pho face gaxile of which uzamile uku-explain i-processes yakhona into ba ithini into even if let's say u-appointwe ngo-city manager nani because ikhona mozoba ubugulu ukuthi ingathi kufaka abantu abaninzi but kumele into ba yena self thini amgaxise meaning it's more ukum-ordainer. So uyam-ordainer in a way into ba okay ngoku so usuka kwesisikhundla ungena kwesi of which he's not the only deputy ne zikhona ezinye ezenziwe i-process siyalandelwa ngendlela e-right ngaphandle kukaJulius Mkhwanazi. Uthe sesenjalo wabe salindele into ba uzafumana ama-performance contract wakhe awaphuma ama-performance contract. Na mamela izothini ke ngoku into yakhona before in fact iyona i-contract leyo kulixesha loba ke ngoku ufuna mabayovethwa. La mvetho lokuthiwa wenziwa yi-SSA lo naye ibithethisa indaba kaSotobe ngayo makayovedwa. uJulius Mkhwanazi kwatsho ngaphezulu into bakutheni ngathi ulwisana noJulius Mkhwanazi umfunana nento akangezazi ngento akangenazongo. Wabuya uJulius Mkhwanazi kuye uchief wathi ayikho ayo part and parcel of i-performance contract yakhe. Kulapho ecele khona i-performance contract yakhe ngoba ngoku ushoba lo bento baseyiza ne-pack seyiza nani kodwa u-appointwe ngubani akakaza ibone nje appointment Julius Mkhwanazi eba intoni eba i-deputy. So asazi noba yi-self-appointment okanye u-appointwe ngabathizeni because enye into ibimfrustrate ke yabona apha ndibona i-similarities ne-elements ezithizeni kuJulius Mkhwanazi. Ndibona i-elements ezithizeni zikabani zika-General Shadrack Sibiya bese uchief chief of police
ngibona i-elements zikabani zika-National Commissioner uFani Masemula, and then umuntu abe-bottlenecked ke ngoku because into abayenza i-strategy zabo le migelekeqe bavele bavane nee-boss zabo bantu kakhulu. Uba ngaba into ufuna into ethizena uyenza uyakujampa uya ngaphezulu, so yinto engathi binjalo. As a result bokunzima noba makathini noba makamdiscipline athini, hayi bayiphelela ngapho kuseza ama-criminal charges against yena uBrigadier Julius Mkhwanazi. Ndithetha nge-criminal charges apha. Hayi bafethu into yakhe bekeyenzile yena infrustrate happy xa kubaliswa le nto because it took us back to 2022 around March apho kwakhona i-state of i-address sesithi ne mamelani ithi into yakhona mos xa besenza i-planning yabo banezecurity zabo ezagada ke councillor ezagada yonke loo nto leyo. P ezawuriska ngempilo zabantu afake even i-cat protection kuloo nto uJulius Mkhwanazi ukuthi ibingekho kwi-proper planning because ayo company ibinye contract nayo i-MPD. Ubafakile ke apho apparently biza kwenza i-2 days into yakhona. Mamelani ke ngoku nge-first day kuthiwa abafana baka-cat babegaxile benxibe osuti apho bephethe inkalakatha zezibhamu. Baphi ke ngolo xesha ivaninji kwa-environment kuriskwa nje ngempilo zabantu apha. Hayi bo ayive le nto into yoba kunamadoda bowethile phethe isibhamu xa kesabela kuvela into yoba yila cat protection services afuna into ukuyibuzisa into yakhona ukuyisabela into yoba hayibo kuthiwa kunamadoda beyolapha afunani eziswe ngubani. As a result andiwafuni apha because into yakhona ibizaba yi-2 days. Remember kaloku kwezi zinto kwi-station state of city address of national address sometimes involve even citizens, so you can imagine impilo yabanye abantu ebekwa kwi-risk ezinjalo. Hayini bafethu yaba injalo ke ngoba sithi akayifuni nokuyithi na kukhona nenye relationship ephinde yakhiwa kwazi memorandum of agreements apho i-MPD isayina i-contract ke ngoku with another thug I would say because kuthiwa yi-team antoni kanene inokwenza but ne-heist truck i-THU na ingathi yi-truck heist some unit i-THU inokwenza nantoni ke ngoku ne-heist. Ningalibalanga into yoba une-contract nayo memorandum of agreement uJulius Mkhwanazi no-CAT enokwenza ne-drugs, so into enokwenza nokushikashika nje yonke bebefuna uba ibe sesityeni esiyi-1 basitye basigqibe tu ngokwabo. Ndicela nimamele upart 4.1 because upart 4.1 ndiza ne-criminal charges against uJulius Mkhwanazi ezifaka ne-kidnapping zabantu ngaphakathi. It was Brigadier Mkhwanazi and the staff officer Ivan du Plessis. At the conclusion of the interviews, both candidates, as is a norm for the appointment at that level, were to undertake competency assessment, at the conclusion of which the panel will convene at a later stage and make a final evaluation based on the interview scores and the competency assessment results, and thereafter recommend the successful candidates for appointment. 67, the HOD-HR never reconvened the panel for the purpose stated above. I have never seen the competence assessment results of either candidates and do not know if either undertook such assessment. I can confirm that the interview panel thus never completed its task and neither did it recommend the appointment of any of the two candidates to the post. On paragraph 67, I never saw Brigadier Mkhwanazi. I next saw Brigadier Mkhwanazi with the new insignia Georgettes of the rank of a Deputy Chief of Police. During the first week of December, I remember we were at a roadblock. He came wearing the new ranks of a Deputy Chief of Police. I did not inquire from him how he achieved this rank at first. The panel did not recommend him for appointment, and secondly, neither did I, as the Chief of Police, conferred the rank on him.
because this is a norm which, when an employee has been appointed or promoted, I have to confer a rank to that individual who has been appointed. On that score, if I may, is the rank conferred in a particular way during a particular process, or do you just go to his office and give him or her the necessary insignia and georgets? What's the process normally? I usually call my management team and then introduce the person who has been appointed in the department. I bring those ranks to that session, and then I introduce the member to the team, of which is my management team. Thereafter, I confer the rank to that individual who has been appointed. And as a matter of interest, in conferring the rank, do you get to attach the necessary insignia and georgets, or do you give them to the member to attach onto their uniform at their leisure? That is myself as the Chief of Police who must do that work. Thank you, Chief. You may continue. I've got a question. Commissioner Khumalo. Chief, I'm assuming when you go up the ladder and you become a Deputy Chief of Police at the EMPD, it comes with additional benefits such as a new office, better salary, better conditions. Are you aware of any letter given to Brigadier Mkhwanazi that officially appointed him as Deputy Chief of Police and increased his employment benefits such as salary and office and those things? Thank you, Commissioner. That is the procedure. Number one, I did not receive or seen his letter of appointment. Number two, yes, there are benefits included in your newly responsibilities which you might have been given, including the office space as well. So that did not come to my attention, the issues of the letter. I did not see it.